Ya, welcome to my channel Randy SN. Kali ini saya akan membuat video setting karbu RX King Bobo. Oke, ini adalah salah satu request dari abang-abang yang di komentar di video saya sebelumnya. Oke, sebelum kita menonton videonya, saya beri waktu untuk subscribe. 3, 2, 1. Oke, thanks yang sudah subscribe. Oke, langsung saja kita buat. Yang pertama-tama kita siapkan adalah karbu kita. Yang pertama karbu, obeng, udah, cuman itu. Ada lagi deh, satu lagi, yaitu tali gas bekas. Saya tidak ada tali gas bekas ini ya guys ya. Oke, langsung saja kita buka karbunya. Oke guys, langsung kita buka guys. Buka tutupnya. Butuhkan kepastian, jawablah dengan kejujuran hati. Tak ingin lagi kau lukai. Oh angin bisikan padanya ku cinta. Oke guys, ada yang lupa guys, stang untuk membuka ini guys. Ini saja yang kalian buka guys. Nah ini, yang ini guys. Kalian harus rojo guys. Yang artinya rojo adalah di gimana lihat itu ya, di rojo atau di kikis guys, agar lubangnya membesar. Oke, setelah kalian rojok, masukkan lagi. Dirojoknya saya saranin jangan besar-besar ya guys ya, karena kalau besar-besar terlalu boros juga. Langsung kita pasangin lagi. Oke guys, setelah dibaut, kalian buka tutup bak yang sebelah kiri. Kalian copot yang ada dalam ini, dicopot ya guys, dicopot, diambil, ditaruh di rumah lah, disimpan. Terus pasang lagi. Habis itu baru kita setting karbunya.
Coba kita bawa jalannya guys. Oke guys, tunggu ya guys. Oke guys, coba kita bawa jalan keretanya. Kalau dia bobok lebih cepat turunnya guys ya. Kalau dia bobok lebih cepat ya guys, turun guys ya guys. Makanya asamnya pun beda sama yang kemarin, ngetes knalpot peot-peot kan. Ya. Oke guys, mungkin hanya itu yang bisa saya buat video. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe ya guys. Tonton juga channel-channel berikutnya. Ditonton juga video-video berikutnya guys. Oke, ini bekas settingan AMR Medan guys. Oke guys, thanks. Jangan lupa subscribe. By Randy SN.